Полған на кізінің Францияда иртчеткен пӧзік мода кӧзідіглеріне пар килер оңдайы чоғыл. Хакасия чуртағҷылары оларны телевидениенең, интернет ла пастыра кӧріп алҷаңнар. Амды пастағызына пос хараанаң ӧкерсінерге килісті. Ағбанда мода пайрамы иртті. Хакасиязар пастағы каналдағы «Модный приговор» кӧзідігнің ведущийі Александр Васильев кил парыбысты. Республикадағы драма театрында чапсых аалҷының тоғазығ иртірерге аймах пірігістер, ол санда садығ туралары хабасханнар. Оларның пірсі «Виктор» магазин иреннерге костюмнар, ыстан, кӧгенектер садып 20 чыл айға салды. Александр Васильев мода тархынынаң чахсы таныс, аның амғы чозахтарын ӧтіре пілче. Итсе дее моданы сӱрізерге уғаа аарлығ, постың стилі поларға кирек, ол пӧзік паалалча, таныхтаан чапсых аалҷы. Ідӧк пӱӱл чайғы кӱскӱде хайдағ кип-азах кизерге, ипті кӧрінер ӱчӱн ниме хайығ айландырарға чоохтаан, кӧп тузалығ чӧптер пирген. Телевизорда піс аны кӧргебіс, кӧрчебіс, ну, исчебіс. Нойма хайди, кем нойма кисче, нойма килісче кізіге. Ну, андағ хынығ, нимелерді истіп аларға тіп килгебіс. Возможность полғанда, искенде піс сразу сағын салғабыс, кӧріп аларға, пар килерге, истіп аларға, нойма чоохтир. Тоғазығның ӧӧн чардығы соонаң мода пілігҷізі тонанар амғы кибірлер хоостыра аймах сурығларға нандырығлар пирген. Сурығ пирген кізінің кип-азаан сах андох паалабас турған. Ідӧк Александр Васильев 30 азыра книганың авторы. Оларның хайзы мында садыға сығарылған. Анда чапсых аалҷы хол салыбыс турған.